Ajde, Ivane, jebeju ti po tambure. Ajde ono, tvoju najbolju. Čekaj, aj sad. Stani! Stani, jebo! Šta ti ovdje? Pa sviram. Pa šta sviraš, je? Čekaš gitaru ovako? Pa trudim se. Pa šta se trudiš? Pa trudim se. Šta ti hoćeš? Pa šta je ovo bre, ovo moj teren, smo se sad dogovorili da ja sviram, šta je ovo sad? Šta ti pa? Šta ti? Pa kad ćemo snimamo bre, danas imamo snimanje? Čeka mali svira! Pa šta on svira bre, daj bre, pusti bre, pa vidi klinac bre za mene bre. Useli ti se Daj ću fašom da sviram to bre za 2 minuta bre. Češa gitaru bre! Da bre, vidi ga bre, mali bre, kenjac bre, plače sad bre, daj da ja odsviram bre nešto. Kreno, kako češa gitaru? Pa da, ja ću da je očešljam, ako... Nemoj ti Bog te video. Pa šta? Jo jebote, pa šta sad da radim čovječe, imam bre, trebam sa bre drugim ljudima da se vidim sad. Čekaj, ujeo, nisu nestrune baterije.